To, édé KDM konék dodung. Ila dobur ila yolla dung da. Da KDM dodung. Ato, da KDM. Bosar Mising régam, ngo silo 1 nong Muroibil araso dung. Supak ngo dobur dokolo gídak. Doburém kapé idak ji ngoluk Mising aralo kangklai. Nolu dobur dokap gíné sé bulu? Dobur dokap gídung. Dobur sém kapidom dokonam pida? Dobur sé mane Donyi Polokké légang ngolu Donyi Polokké réngam dokun dodak émna dodobona raije. Amakpin légang ai? Amakpin dokun tari légang. No okai luyéné? Ngo lupénam dé kasun koi dung ai, kintu actually dobur sé ngolu agotiya nilam sé eta ভুল ধাৰণা বুলি মই ভাবোঁ। Jeto 15 tarikh lom dobur midona. এইটোকে কৈ আছোঁ। Édémin ngolu lukap gídung. Actually ngoluké ipé imílo jeto jitu ngoluké sorkari rule ko bani disa. Mane otho Mising agotiya bipénam pidung mane am légang ba jikunu émdang na. Am légang oro idakom Isor ma kumdang supak idakom. Kintu actually Mising réngamé aro lérék ko ager ko gerdung mílo oro gerpé lage no bikhekhkoi mérang na. Supak sé oying baji dubong. Sémpé doburém ido ngolu sémpé okai dona. Supak oyi baji dubo na. Dangoriya dé. Dangoriya dé, dangoriya dé. Dangoriya kor dé. Dokter. Dangoriya dé mimang ngolu ko dopa dopa ma dé dé ege. Ngolu sé mimang ngolu kokkosin dopa tu ma bemar ajar yong ma. Ngolu koso kapidom dobur dé ipénam pida? Ngolu koso ipénam pida ngolu Mising émnam dé mane sé mimang Donyi Polom ngolu joigo dém ba sém pek dém dobur dém mimang lamam galla maru. Aga kéra ngolu sé obise mida ngolukké Donyi Polom. Poro ko ege dulu ngolukké ida. Oro karo ngolukké ida dangoriya sém doji. Dangoriya sém supak ngolu oido dé ngolukké dangoriya ngo ida mipoda dangoriya dém mane ko dém apong apong ente migela ngolukké gutei. Ege, aiké, aru mukkangké, takarké, émna ngolukké lédípé ngolu ako supak baji ko sé aibo mílo. Dou sé mimang ngolukké bemar ajar mane yongmang, tayat tabu dé ada. Goro menje kidak ram dak émna ngolu sé uise midung. Donyi Polok uiye ngolukké kasing kada méglu lodur ka uiye. Ngolum na, ngolum Mising émna, jeto 15 tarikh lo mine dobur milang émna bitang na sorkar okké. Kapila ngolukké agotiya bipénam pida? Ngolukké sémpé idu ne agotiya ngolukké jeto ngolu am dé asilo gatpénam pida, édémpé ngolukké sémpé ngolu arang ba ngolukké sorkar ba niyom dé mege ngolukké sémpé agin pé mane ngolukké migela. Tata din dokké ngolu sém mane am garnam légang agotiya pida. Ngolu asi jegalo amme ngolu mane dungko dakko kakuma ikko uyem ikko modiyem pangkuma ngolu sémpé igor do. Ko pobor dé. Apong kapol dun kato. Édém pol do. Dokké dé adiném tek dubo. Dokké télé oying onném sin nolu léngkaiye. So, oying onna du. Oko oko oying onna du nolu? Ngolukké iya Takuang, Takiang, ngolukké ekdom. Tato purbo purush dokké niti niyom ngolu manila, appun oying ngolu sudah. Oi, ide mati apa du? Ide dobur sém doro. Ngolu jeto 15 tarikh dopenam mai ngolu. Moisa dokki ngolukké sé su, buabi dopenam pikang. Dokké dé moidam dé. Moiso na ngolukké jeto mina idagana doburém. Kapidom supak ipénam pidang agotiya pé. Aro bikoy no lukite mat jako. Oro bikoy lukap gímílo ngolukké. Jai tato bulu tu igela gíkange. Sé arík sém, guni arík sém ngolukké dobur ko ipu suma mílo ba Donyi Polok luta suma mílo ngolukké airu pomoisang ada gamna. Édém pinam dokki ngolukké supak dobur dém bírpénam pidang na ba uidém mopénam pidang na. Édém pinam dokki sém iyé mílo dobur dém aro agotiya pinam dé sém ngolukké. Sé raije mane lérékpé dolu dokké mane dopo mílo pak oino oino mane proitek ghorote eta mane ngolukké ager dém dobur dém ila aro pemna agotiya bipoda. Actually supak ngolukké Odia tu buroi bo pena. Supak actually ngolukké Mising régam gahum ko lekodung émdaggom. Lekonam ngolukké jitu okkai dé mane supak ngok dharonat mane Supak lopé mane স্পষ্ট হোৱা নাই। Supak য'ত নেকি ngolukké সংবিধান no Bharat চৰকাৰ aralo bulu ba Assam চৰকাৰ ara ngolukké jitu riti niti bandi bitang ne. Édém supak lopé ngolukké Mising dunggér ké tani kídí sé supak lopé kinyi sumana. Édém kapidogém kapidogém kapipénam kapgépénam. Supak lopé kinyi sumarogém supak ajjouko dík dogla duna supak émdaggom. Yahe tato bum orokké bo igé bol gíbo tomna supak lopé mane ngoluk ire uyut pong kídí sém dobur sém mil duna, kintu actually do lékop gerpénam. To supak ngolu kisumane ludung asi légang omoisa légang sé agotiya pidung émna. Actually এইটো নহয়, supak émna rua tori kídí kapénam. Bulu émílo tempuri no bulu ba asi do odo bulusin bukké dekké dekbut de actually odo pura rode borokune odo bulusin odo ida. Actually bulu odo mipénam ngolu so supak idu émílo. Ere নহয়। Kintu actually ngolu odo jitu nitik banditang ne niti odo émpé jate kané régamé, tanné régamé, dunggér régamé, jiman ngolukké so mopu so tani duji. Oinaino tani duji. Tani kídí lérékpé, je buluk da dérékpé, nérkíkpé mane lékop ager gerdak émdopé supak lopé ngoluk imada, aru ngok mote édém pipé lage émna médak supak lopé imada. To kapé supak badamna dubong, guni aríké, batsumna tungapém nirubong. Ngoluk guni arík sém katok, ngoluk sé Lakhimpur ngéna, Lakhimpur dagam sé ngolukké guni aríké midak. Katok ngoluk Kasi area ngé. Kangkítoka, guni arík sém. Kapé kangkanna gejik gepé jara dung eibar botor jutila.